Apa niya ti maibaga tayo dagiti inmawat damat kani Apo Dios iti biag da. Ngem maramdam ket nagsardeng da iti nangyari pay ket mas grab-grabe da pay no di umano na. Kasla pipiyapay no handa nangeg di sao iti Apo ta idi kunada nga dinengeg da ti sao ti karakaro pay iti biag da nga nagbalin nga mas worse damat no di umano na. Hangkam mo no adda dagidang nangegyo nga diay. No kaistoryam nagbabawi dan kano. Ngem ti problema apay nga agbibiag da ti kasjay. Daytoy iti maysa nga case ijay libro iti dati 2 Peter chapter 2 verse 20 inggana iti 22 concerning iti dagiti profession dagiti nag-imawat iti Dios. Nga kunada nagbabawi da ti basol da inawat da ni Jesu-Cristo nga manubot ken mangisalakan da. Ngem ti nangyari later on nagsubli da met iti basol. Mas karkaro pay ken hamno makita iti repentance kanyada. Yet no agsaw da nagbabawi da kano idin. So amuda nga inawat da kanon ni Apo Dios idi nagbabawi da so naisalakan da latan. Anya ti maibaga tayo dagiti nga profession. Dagito iti kuna tayo nga ti kuna iti sao ti Dios dagiti nga profession false, palsu nga profession. Palsu nga panagpabawi. Palsu nga pamati. Iti verse 22 inusar ni Apostol Pedro iti dua nga animal nga mangipakaawat iti tao nga kastoy iti kasasad mo palsu iti panagbabawim no nagpatingga ka lang di maysang aldaw nga kunang mainawat mo. Iti pudpudno nga panagbabawi iti Dios ket napasamak dayta na minsan idi nangeg mo ti ebanghelyo ket agtultuloy deta inggana ti entero nga panagbiag mo. So there is a start ket agtultuloy deta inggana umay ni Apo Dios. So it is a lifetime nga repentance. Di kuna ni Apo Dios na isurusuro ti Apo iti panagbabawi. He is saying ada iti rugina ket dayta ket lifetime commitment nga panaggura ken panagtalikod iti basol ken lifetime nga panagtalek jay naramin ni Kristo nga isu lang ti makaisalakan kanyam. Isu ti ket nga asawon dijay. Isu nga inarig ni Pedro iti sitwasyon daytoy iti maysa nga aso. Kitaan nyo kadi aso. Maysa nga kaugali ti aso no nagsarwa di aso insarwa na di kinana manamdama makibtot ka langanan sublian naman ang sarwana. Kaariyak nga buybuyan, right? Namday iti arig na iti maysa nga tao nga kunana nga nagbabawi ngem sinubli na matlang iti basol na. Ada di profession na nem awan di lifetime nga commitment na nga talikudan dagi basol na. Isura ito iti kunato nga false repentance. Han nga pudpudno nga panagbabawi di ay. Hangka nga nagbabawi nga pudpudno. Inusad naman ang di may kadwa nga animal. Kitaan nyo ti baboy. Iti maysa nga baboy nga dinigo-digo siyo. Hanyo kadi nga mapansin. Numalpas nga digusan nyo, han nga ag-asta iso na nga mintindaran na kinalinis na. Malpas agsubli man ang pitak, idaan na dagi pitak, no da duma, idaan na dagi tirugit na. Narugit lang, o doon apan na pelang sinubli. Nagdigusan na lang, o doon apan na pelang linuspakan manan. Dito iti point ni Pedro. Kasta amat lang ti maysa nga tao nga kunana nga nagbabawi, ngem no sinubli na matlang ti basol na. Hangan ay dumduma isuna dagiti nga animal. Ipakpakita na lang nga pudpudno iti panagbabawi na. Iti pudpudno nga panagbabawi. Kat kastoy dengan nyo. Isuna dayta ti tao nga inamin na nga isuna kat nagbasol ti sangwanan ni Dios. Makita na, natignay isuna ti Santo Espiritu, nakonbiktar isuna. Natudok tirik na kan panunot na. Ngayon manamong isuna iti sangwanan ti Dios agpaiso. Agpaiso ti panang konbiktar mo kanyak Santo Espiritu. Agpaiso nga nagbasol at ti sangwanan iti Dios. Nga agrugit at agguraak da iti basol nga rito kat agbiagak para kanya na.
And that is a lifetime repentance. That is a lifetime nga display. Iti panangguray ti basol nga sumurot kay ti Dios. Haan nga one day lang di ay. No ti maysa nga tao ket kunana nga for 1 week lang ti repentance na. Ket nagsublima na ni di next week. Haan nga pudpudno nga repentance di ay. Iti sangwanan dagiti biag dagiti young people tayo mapanpansin tayo ito eh. May lawan nga makigayam dagiti young people tayo. Thinking nga di pa nakigayam da, dagiti gwapo nga kakaiskulaan da. Kat kunada sakton ti share o ni manong to ni pastor to ti share ti gospel kanya da. Madam nama mayat ti pa nakakadwa da. Well, siyempre no katungtong iti pastor, katungtong dagiti leaders jay boyfriend nan, gayam nan, uwan lang matanga uwan. Na madamdaman agsublimat lang mati ko. Madam na makitam lang nan in a long run by months makitam nga no nagsinadan awanan ti pamati jay lalaki nga rumrumwar nga nagbabawi lang jay lalaki gapus lang tada ti aram na ada iti rason mapay. Basit dagiti illustration nga makikita tayo ti unag iti church tata ngam napno anay ti kinapuno na. Nga when it comes iti repentance, kathaan nga one day di ay genuine, biblical, and a God-given repentance kat it is a lifetime gift iti Diyos deta iti puso ti tao nga tinalikudan na kan talikudan na ti bason na kat agsubli kan agbiag isuna iti sangwanan iti Dios. No awan di jay panagsurot iti Dios kan awan di lifetime nga panangtarigagay. Malpas lang, it just take him iti bulan lang kat agsubsublimanan iti pitak without even iti discipline iti Dios, without even iti panang restore iti Dios kanya na kasla nabaybayan kat in-enjoy na ti bason na. It just implies nga iti repentance na kathan nga pudpudno. Dagito iti kabutbutong iti churches tata. When people profess nga nagbabawi da, but by the testing iti time, makita tayo nga nagsusubli damot lang. Nagaduda iti false repentance tata. Biblical, God-sent repentance is a lifetime commitment to hate sin and to live and follow Christ. Biblical repentance. Nagbabawi ka din. Eksaminam kapsat no pudpudno nga nagbabawi ka. Some would repent because butong dala nga mapanimpyerno. But on the hatred jay basol nga mangibulong kanya da jay impyerno, hana kahit nga ibatan. Dagiti tibanag nga masapol nga usigan tayo. Examinan tayo jay quality iti repentance nga in-confess tayo. Is that a God-given bunga ti Santo Espiritu nga repentance ti hearts tayo? Or it is just a fake nga repentance nga it will just buy time agsardeng nga awan tarigagaynan nga agbiag para iti Apo. A true biblical repentance, a God-given repentance, iti repentance nga naibunga ti Santo Espiritu kat it is a commitment to hate sin, and it is a lifetime commitment to hate sin and a lifetime commitment to follow ni Jesus nga mangisalakan kan makaisalakan awanan dito. Sapay ko makatulong dito nga eksaminan tayo on how true ti repentance tayo ti sangwanan ti Diyos. Naglakag amin, agbabawi tayo, ti basol tayo. Tatano ko naman nagbabawi ka, usigan tayo, nupudpudno, di repentance, ngayon kasta tayo. God bless you, kapsat, and good night.